إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Se avek enn gran plezir ki Allah subhanahu wa ta'ala pe permet nou pou retrouv nou parmi zot apre sa ti break la, a lokazion de Eid al-Fitr. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte de nou nou bann zefor pandan lemwa de Ramadan, e nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li akord nou al-istiqamatu ba'da Ramadan. Li akord nou lafermte e lakontinwite apre lemwa de Ramadan, lorski li ti finn donn nou tawfiq pou nou rapros nou avek li dan so lobeisans, nou bann swalat faraz, nou siyam, nou lektir Koran, nou qiyam pandan lanwit, nou bann sadaqa, tou nou bann bon aksion. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala lakontinwite. Lakontinwite apre Ramadan, se sign eski Allah finn aksepte de nou nou roza oubien non. Al-istiqama, apre enn moman spesifik, enn lokazion spesifik, kouma siyam, kouma hajj, e ankor sertenn bann lezot gran ibadat, se sign ki nou parmi bann ki Allah finn donn tawfiq. E si lekontrer, li enn move sign. Si lekontrer, selwi ki, apre ki Ramadan finn kit nou, avek laparision de lalinn Shawwal, li, li finn disparet, so bann zefor, so bann sakrifis inn disparet, so lafreyer d'Allah dan so leker inn disparet. Donk, ser frer e ser ser, sa se enn move sign. Ki nou demann Allah boukou proteksion, ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li napa ekrir nou parmi sa. sa bann kategori dimoun la. Lakontinite, bann frer e bann ser, dan nou ibadat. Lakontinite dan nou ibadat, bann frer e bann ser, li pa opsionel sa. Li pa si mo anvi kontigne, mo kontigne, parski mo'nn ase fer dan Ramadan. Li pa enn opsion sa. Li enn obligasion. Li enn obligasion pou selwi ki finn konpran kifer Allah ti donn li Ramadan. Pou selwi ki finn konpran ki li finn serse avek Ramadan. Lakontinite, se enn obligasion e non pli enn opsion. Si mo anvi kontigne, mo kontigne. Twa, to pa anvi kontigne, korek, pena problem. Non. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 3, ayat 102, an adresan bann ki ena iman, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O bann ki ena iman, per Allah kouma bizin. Per Allah subhanahu wa ta'ala enn vre freyer. Ramadan, ser frer e ser, Ramadan, nou finn aprann lobzektif prinsipal, sete pou akerir taqwa, sete sa lobzektif prinsipal de Ramadan. Allah finn donn nou Ramadan pou ki nou ranpli nou leker avek taqwa. Allah finn donn nou Ramadan pou ki nou ranpli nou leker avek taqwa. Me sa taqwa ki nou finn akerir la, Allah pe dir nou, fodre li enn taqwa, vedir, fodre nou veridik dan sa taqwa la. Fodre pa nou pe pretann ki nou per Allah. Fodre pa nou bann dimoun ki nou fer sanblan nou finn gagn lafreyer d'Allah. Per Allah kouma bizin. Enn vre freyer. E Allah subhanahu wa ta'ala, seki li kontigne dir dan sa ayat la, pe montre ki apel vre freyer. Ki bann ki vreman ena vre freyer d'Allah. Wa la tamutunna, e napa mor, illa, excepte, wa antum muslimun. Ki zot dan enn leta de soumision. Alor sa ayat Koran la pe montre nou ki Lislam, lasoumision, ki nou finn gagn lantrennman pandan 30 zour. Ki ete lasoumision pou Allah? Ki ete lobeisans Allah? Kouma soumet a Allah? Kouma viv kouma enn vre mizilman? Kouma, vedir, manifeste nou lafreyer an Allah pandan 30 zour? Nou ti dan enn kan dantrennman. Kifer? Kifer ou antrene? Ou antrene apre pou ki, kan zour pou al fer fas, vedir pou al dan konpetision oubien pou al konbat, sa zour la mem ou deklar forfe, ou lantrennman pa'nn profit ou. Swa, vedir ou'nn aksepte defet. Ou'nn aksepte defet, ou'nn aksepte ou lennmi, ou adverser pli for ki ou. Ou finn deklar forfe, se enn febles sa, enn mankman sa. Me kanta selwi ki li oule prouve ki li'nn bien antrene, vedir li fer fas, le zour ki ena pou konbat, kan le zour de la konpetision vini, kan le zour vini pou ki li met so lantrennman an pratik, pou li exers seki li'nn gagne depi so lantrennman, dir, sa dimoun la, li pou ena enn rezilta e li pe viz laviktwar, li. Se sa dimoun la ki pe viz laviktwar. Donk sa ayat Koran la pe montre nou ki lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala ki nou'nn akerir pandan le mwa de Ramadan, ki apel taqwa, se nou bizin napa mor exsepte dan enn leta ki nou soumet a Allah. Kouma pou realiz sa? Kouma pou realiz sa? Kouma pou fer, kouma pou realiz sa lord ki Allah pe done la la? Sa kiksoz ki Allah pe anpese la la? Napa les lamor zwenn nou, exsepte ki nou enn vre mizilman, se fodre nou kontigne lor seki nou ti ete dan lemwa de Ramadan. Ki li swa nou salat, ki li swa nou siyam, ki li swa nou lektir Koran, ki li swa, vedir nou bann bon konportman, nou bann bon karakter, evit pese, res lwin kont haram. Swaye konsian ki ena enn Rab pe get nou, pe trouv nou, pe tann nou. Fodre nou kontigne lor la ziska lamor. Allah pe donn nou lord ki nou bizin kontigne per li. Se pa enn Allah ki nou per zis dan Ramadan. Se pa enn Allah ki nou ena lafreyer pou li zis dan Ramadan. Nou bizin ena lafreyer pou Allah ziska nou lamor. Nou kondane a per Allah. Sa freyer la, li bizin akonpagn nou ziska nou lamor. Lakontinite li obligatwar. Kontigne per Allah, ser mizilman, ser mizilmann, mem apre lemwa de Ramadan. Kontigne res dan leta de soumision a Allah, dan tou lezaspe de nou lavi. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou ki nou oblize kontigne tini ferm ziska nou lamor. Allah subhanahu wa ta'ala dir a so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan soura 15, ayat 99, Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn kisannla? Afdalul bashar, Imamul Mursalin, selwi ki ti ena pli boukou taqwa, limem li, li finn dir li a plizier repriz, "Ana atqakum lillah." Mwa, mo selwi ki ena pli boukou taqwa pou Allah ki zot, minkum. Li, selwi ki ti ena pli boukou taqwa pou Allah dan sa oummat la, li pe gagn sa lord la. Kalkil nou aster, nou, so bann disip. Nou dan sa oummat la. Sa lord la, li pou nou osi. Li pou nou osi. Seki Allah finn ordonn nou Rasoul, selwi ki pe anvi swiv sa profet la, lord ki sa Rasoul la inn gagne, pran li kom enn lord pou nou osi. Allah pe dir, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Wa'bud rabbaka. Fer ibadat pou to Rab. Fer ibadat pou to Rab. Lord la, li zeneral. Li pa limite a enn moman spesifik, enn mwa spesifik, enn period spesifik. Li pa tanporer sa lord la. Li pa sezonie sa lord la. Wa'bud rabbaka, ador to Rab, fer ibadat de to Rab, res dan ladorasion de to Rab, hatta, ziska ki, ziska ki, ya'tiyaka al-yaqin, ziska ki vinn a twa lasertitid. Yaqin isi vedir al-mawt, lamor. Ziska ki to gagn lasertitid, lakonviksion dan seki to Rab finn inform twa. Ki to Rab finn inform twa, ki sa dounia la, li tanporer, to ena pou kit li, to pou al viv dan enn lot lemond ki apel barzakh, ki apel akhirat. Kan sa parda la leve depi lor to lizie, atraver lamor, laseparasion, lamor ki separasion ant lavi dounia e akhirat, e dir to pou gagn yakin de tou seki to ti pe tande, tou seki to ti pe tande kom informasion depi Koran e Sunna. Sa zour la to pou gagn yakin de sa bann kiksoz la. To pou koumans gagn konviksion de sa lavi ki apel lavi akhirat la. Alor, fer ibadat Allah ziska laba. Ibadat Allah pa ti rezerve zis pou 30 zour dan enn an. Nou pa'nn gagn lord pou fer ibadat Allah zis pandan 30 zour. Nou pa'nn gagn lord pou fer ibadat pou Allah zis pandan bann zour spesifik, pandan bann moman spesifik. Si nou retourn ver lord Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan siyam, ayyaman ma'dudat, bann zour spesifik, pa pou, sete zis pou roza sa. Sete zis pou roza faraz, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou enn nonb de zour spesifik determine. Vedir 30, 29 oubien 30 zour. Sa se zis pou roza faraz, pa pou ibadat dan se sans zeneral. Ibadat dan se sans zeneral ziska lamor. Lord pou fer ibadat pou Allah, حتى يأتيك اليقين. Ziska ki lamor vinn zwenn avek twa. Sa se lord ki Rasoulillah, selwi ki pli per Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki ti ena plis taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pa ti pares dan fer ibadat, selwi ki li pa ti pe fer ibadat, vedir zis pandan kelke zour, apre, vedir enn nonb de zour, li ti pe al repoze. Sete pa sa dimoun la ki pe gagn sa lord la. Sete enn dimoun ki ti deza konstaman pe viv dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer e ser ser, enn deziem ayat Koran ki montre nou ki lakontinite, lakontinite li obligatwar, ser frer e ser ser. Lakontinite li obligatwar. Li pa opsionel. Li pa si mo anvi arete, mo arete, si mo anvi kontigne, mo kontigne. Si mo anvi kontigne fer ibadat, mo fer kontigne fer, sinon mo'nn ase fer, non. Nou oblize kontigne tini ferm lor ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, mem apre lemwa de Ramadan, ziska nou lamor. E kan pe dir ibadat, ser frer e ser ser, li anglob tou akt dobeisans. So faraz, seki rekomande, seki nafil, tou aksion ki rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, e rant ladan bann kiksoz ki nou bizin evite pou gagn Allah so satisfaksion. Kit haram, deles haram, se enn ibadat sa. Deles haram avek lintansion pou fer Allah plezir, se ibadat sa. Ibadat pa vedir zis fer seki Allah inn dir fer. Ibadat, kit seki Allah finn ordonn nou pou kite pou le plezir d'Allah, se ibadat. Donk nou pou bizin kontigne lor la. Parey kouma dan lemwa de Ramadan nou ti konpran ki sink ler swalat faraz lor nou. Nou ti konpran ki pa manze, pa bwar, manze, bwar pandan lazourne Ramadan haram lor nou. Nou ti konpran ki apel faraz, ki apel haram. Nou pou bizin kontigne viv avek sa konpreansion la, mem apre Ramadan, ziska nou lamor, ser frer, ser ser. Sa apel al-istiqama dan din. Sa se lafermte apre lemwa de Ramadan, e selwi ki lor la, alhamdulillah, se enn bon sign. Selwi ki lor la, alhamdulillah, se enn bon sign. Ser frer, ser ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan le profet Isa alayhi salam. Le profet Isa alayhi salam, dan soura 19, ayat nimero 31, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir enn parol ki Isa alayhi salam, li finn dir a so pep, li pe inform so pep konsernan lord ki li'nn gagne avek Allah. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وأوصاني, e li finn ordonn mwa, Isa alayhi salam, so Rab, so Kreater se Allah. E li finn ordonn mwa, mo Kreater finn ordonn mwa, Allah finn ordonn mwa pou fer swalat. وأوصاني بالصلاة, li finn ordonn mwa pou etablir swalat, والزكاة, pou kontigne donn zakat. Li finn ordonn mwa pou kontigne fer swalat, li finn ordonn mwa pou kontigne donn zakat. ما دمت حيا. Pa enn mwa, pa de mwa, pa dan sertin zour. ما دمت حيا, osi lontan ki mo vivan, osi lontan ki pou ena rouh dan sa lekor la. Lakontinite, li obligatwar. Se lord ki bann profet avan nou ti finn gagne avek Allah pou kontigne tini ferm dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre pa ena relasman. Fodre pa ena relasman, ser frer e ser ser. Se enn erer grav, se enn mankman, enn gran mankman dan lavi d'enn mizilman ki ena relasman dan so din, dan so ibadat, dan so bon konportman, dan so res lwin kont haram. Si ena relasman ladan, se enn move sign. Nou oblize kontigne tini ferm, kouma nou ti pe tini ferm pandan lemwa de Ramadan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou atraver bann konsey ki li finn donn a so bann konpagnon, li finn montre nou ki nou oblize kontigne tini ferm lor ibadat Allah. Konsey ki li ti donn a enn parmi so bann sahabi, ki mansione dan Tirmidhi, li finn donn sa sahabi la sa konsey la, "Ittaqillaha haythuma kunt." Ittaqillah, per Allah, haythuma kunt, ninport kot sa to ete. Vedir, ninport kot sa to ete, ninport ki moman, ninport ki period de tan, dan ki, vedir, li pa enn kiksoz ki limite a enn nomb de zour spesifik. Lafreyer d'Allah bizin kontigne apre Ramadan, parey kouma nou ti per Allah dan lemwa de Ramadan. Ser frer, ser ser, si nou reflesi, bann ki ena enn konportman lekontrer, bann ki ena enn konportman lekontrer, se enn inplikasion bien grav sa. Bann ki zot konportman dan Ramadan li enn lot, e zot konportman enn fwa ki Ramadan inn termine li enn lot, li ena enn inplikasion grav. Ou pe dir enn kiksoz, mem ki ou pa pe dir li avek ou lalang, me ou pe montre, ou pe donn linpresion enn kiksoz. Ki sa kiksoz la? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou ador li zis dan Ramadan. Allah, li enn ilah tanporer. Allah, so lobeisans, li tanporer. Allah subhanahu wa ta'ala, li vivan zis dan Ramadan, li tande zis dan Ramadan, li trouve zis dan Ramadan, li survey nou zis dan Ramadan. Selwi ki so lobeisans aret avek lemwa de Ramadan, e ki apre lemwa de Ramadan, li rekontigne dan tou so bann move konportman sirtou, li retourn dan so neglizans konsernan so namaz faraz, li retourn dan so bann haram, ki li swa dan so kwafir, ki li swa dan so labiyman, ki li swa dan so travay, ki li swa dan so relasion avek bann dimoun, li pe donn linpresion ki ena de kalite Allah. Ena enn Allah ki vivan pandan lemwa de Ramadan. E sa Allah la, li nepli vivan avek laparision de lalinn Shawwal, na'udhu billah. Li grav sa, ser frer e ser ser. Asize, reflesi. Li grav. Komie mizilman, komie Ramadan Allah finn donn li dan so lavi, linn profite, e komie Ramadan finn kit li, finn ale, li finn azir koumsa anver Allah. Komie zenn garson, komie zenn fi, dan Ramadan serye, mizilman serye. Enn fwa ki Ramadan inn kit zot, inn kit zot, inn ale, zot finn retourn absoliman kom bann koufar. Zot kwafir pous, li finn al anbelir li zour Eid. Get so lanbelisman. Get ki linn fer avek so lakoup seve. Get ki linn fer avek so rob ki linn koud pou Eid. Get lamod ki linn swazir. Get dan le zour de Eid, dan komie haram linn fini tonbe. Petet ena finn fini tom dan zina, so lamizik, so mansonz. Pa mem enn semenn finn gagne, Ramadan finn kit nou. Ena finn fini retourn dan so travay haram. Li finn fini retourn dan so bann tranzaksion haram. Anbet dimoun pou gagn kas. Oubien mem, kouma nou ti aprann dan nou dernie sesion, bann travay ki an limem li haram, pe deal avek lintere, oubien li finn retourn dan so gambling, li finn retourn dan so bann relasion haram. Ser frer, ser ser, li tre, tre grav de lapar d'enn mizilman ki ankor enn fwa, pou ankor enn faver ki Allah finn donn li, Ankor enn lokazion ki Allah finn donn li pou fer tawba. Ser frer, ser ser, eski ou krwar, eski ou ena garanti ki ou pou regagn lokazion pou fer tawba ankor? Eski ou ena garanti ki ou pou regagn Ramadan pou et pardone ankor? Eski ou ena garanti? Deza seki ou finn demande la, ou pa ankor gagn garanti ki li finn et aksepte. Tawba ki nou'nn fer, eski ou ena garanti? Nou pe gard lespwar ki Allah finn aksepte. Me li pou enn sign ki li pa finn et aksepte si le zour de Eid mem nou'nn retourn dan haram. Li pou deza enn sign ki nou tawba pa finn et aksepte. Li pou deza enn sign ki nou pa ti sinser dan nou tawba. Parski fodre pa nou oubliye, enn parmi bann kondision tawba, enn tawba sinser, pran langazman pou pa retourn dan haram. Pran langazman pou pa retourn dan haram. Me si ou'nn fini retourne, ki langazman ou'nn pran? Eski ou ti sinser? Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ser frer, ser ser. Alor, la kontinite apre le mwa de Ramadan, kontigne persevere dan ibadat Allah, dan lobeisans Allah, kontigne mintenir lafermte lor ou bann faraz, kontigne mintenir lafermte lor res lwin depi haram, kouma nou pou trouve, inshallah. Ser frer, ser ser, li inportan. Sa kontinite la, li inportan dan nou lavi. Selwi ki anvi gagn Jannat, selwi ki anvi mor kom enn mizilman, selwi ki anvi mor enn lamor onorab, selwi ki pa anvi gagn idantite mounafik opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pa oule ki Allah konsider li kom enn ki pe fer boufon avek Allah, pe zwe avek Allah. Linportans de la kontinite dan lavi enn mizilman. Se atraver la kontinite ki nou pou atenn lamour d'Allah. Se atraver la kontinite ki nou pou atenn lamour d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer e ser ser, li bon nou fer ou rapel ki selwi ki anvi kontigne profite avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li kom faver dan le mwa de Ramadan, selwi ki anvi kontigne profite, ser frer e ser ser, alor, li bizin kontigne afin ki li atenn lamour d'Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل." Aksion ki Allah pli kontan, se seki kontiniel, mem si li tigit. Aksion ki Allah pli kontan, se seki kontiniel, seki ou pou kontigne fer. Pa seki ou'nn fer enn ta pandan Ramadan, apre fini la, fini. Inn fini fer lintansion arete. Ena boukou aksion, ena boukou dimoun ki dan Ramadan, li antrepran boukou aksion. Lektir Koran. Li'nn lir boukou Koran, la fini la. So Koran inn fini ferme, inn atase dan latwal, inn gard lor enn tablet lao net. Lot lane ki pou tire la. Li pa bon. Se pa enn bon fason de fer d'enn ki finn konpran kouma gagn lamour Allah. Allah finn ouver laport de so pitie, de so pardon, de so lamour. Li parey kouma enn dimoun, li finn aprann pandan konbien bann ane, li finn aprann, li'nn fer zefor, li'nn fer sakrifis pandan 4 an. Lanwit lizour, li'nn fer sakrifis. Kan li'nn fini gagn so sertifika, ki li bizin fer? Ah, mo'nn fatige aprann, 4 an mo'nn aprann, aster mo al dormi. Non, li'nn travay pou li gagn sertifika, aster li bizin al servi sertifika la. Li bizin al servi sa, al donn sa sertifika la so valer. Si li al dormi, se enn dimoun bet. Li pa'nn kone kifer li'nn fer sakrifis pandan 4 an. Selwi ki apre Ramadan pe ferm tou, pe retourn, e pli pir, pe retourn dan dezobeisans Allah, li pa'nn konpran kifer li'nn gagn Ramadan dan so lavi. Ki Allah protez nou kont sa erer la. Ki Allah protez nou kont sa latitid de bann mounafik, de bann feb, de bann ki pa'nn konpran kifer Allah donn zot lokazion dan zot lavi pou repantir, pou et pardone. Chers frères et chères sœurs, nou pou kontigne lor la, inshallah, à la requête de plusieurs nou bann frer e nou bann ser, sirtou ki ena boukou nou bann frer e nou bann ser. Alor, nou pe koz lakontinite e nou'nn fek koz enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, aksion ki Allah pli kontan, se seki kontiniel, mem li tigit. Aksion ki Allah pli kontan, se seki kontiniel, mem li tigit. Alor, ou finn gard enn mwa roza. Ou finn gard enn mwa roza. Donk, si ou pe anvi gagn lamour Allah an seki konsern sa ibadat ki apel roza la, pa aret gard roza. Pa dir aster lot Ramadan ki nou pou gard roza, nou pou rekone ki apel ibadat roza. Non. Ena, pandan tout long lane, sa ibadat roza la, li kontigne. Me pou linstan, ena enn roza ki fortman rekomande toutswit apre lemwa de Ramadan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith dan Sahih Muslim, "من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر." Selwi ki finn gard roza Ramadan e answit li swiv li par sis roza, li swiv li par sis roza de Shawwal, dan lemwa de Shawwal, li gagn rekonpans koumsi li finn gard roza tout long lane. Alor, li inportan nou konpran sa hadith la. Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe rekomann nou ki finn gard enn mwa roza Ramadan, alor dan lemwa de Shawwal, gard sis roza. Selwi ki finn gard enn mwa Ramadan, dan lemwa de Shawwal, gard sis roza. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn lot hadith, dan Al-Bayhaqi, "صيام شهر ب10 أشهر." Vwala kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou dan sa hadith la, kouma li vinn roza enn an. Vedir, enn mwa roza Ramadan, plis 6 zour dan Shawwal, li ekivalan enn an roza. Kouma? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, roza d'enn mwa, vedir enn mwa Ramadan, li vo roza 10 mwa, li miltipliye par 10 opre d'Allah. Sa enn mwa ki ou'nn garde la, Allah miltipliye li par 10. Vedir, Allah donn ou 10 mwa. Akoz samem, e roza 6 zour, vedir apre li, dan lemwa de Shawwal, 6 miltipliye par 10 est égal à 60. 60 zour est égal à 2 mwa. 10 mwa plis 2 mwa est égal à 12 mwa, alor li ekivalan enn an roza. Vwala kouma selwi ki, apre ki li finn gard lemwa de Ramadan, li swiv li par sis roza dan lemwa de Shawwal, li gagn thawab koumsi li finn gard roza pandan enn an. Alor, ser frer e ser ser, kone ki sa sis roza la, li pa obligatwar ki nou koumans li toutswit apre Eid. Nou kapav les enn de zour pase. Bann oulama dir, Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, li pa neseser gard le sis roza de Shawwal toutswit apre Eid. Me gagn drwa koumans gard li enn ou kelke zour apre Eid. Gagn drwa gard li aswiv, enn deryer lot, ou gagn drwa gard li enn zour, kit enn zour, enn zour, kit de zour, gard de zour, kit enn semenn. Alor, ou ena liberte. Ou, li pa oblize aswiv, ou gagn drwa garde, kite. Me pourvi li dan lemwa de Shawwal, dapre seki fasil pou dimoun la. E seki inportan, sirtou nou bann ser, kone ki ninport kisannla, mem bann zom, si ou'nn rat roza dan lemwa de Ramadan, si ou'nn rat roza, selwi ki'nn rat roza dan lemwa de Ramadan, li oblize ranplas roza faraz ki li'nn rate, lerla li gard sa sis roza nafil Shawwal. Parski kifer? Parski li kler kan nou etidie hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki finn konplet Ramadan, answit li swiv li par sis roza. Donk, selwi ki rat roza dan lemwa de Ramadan, li pa'nn konplet Ramadan. Alor, fodre li konplet Ramadan, lerla li gagn enn mwa roza. Lerla so 6 zour roza pou azout avek so enn mwa ki li'nn konplete, lerla li pou fer enn an. Lerla li pou gagn ekivalan 12 mwa. Alor, selwi ki finn les roza, li 5, li 10, li 15, li pa pou kapav, li pa pou kapav gagn sa rekonpans enn an la, parski pou ena enn mank dan so bann zour, vedir, sirtou, finn ena enn mank dan so bann zour di mwa de Ramadan. Bann oulama dir, selwi ki dwa kelke zour roza Ramadan, li bizin gard sa bann roza ki li finn rate la an premie, e answit li gard 6 zour dan, vedir dan Shawwal. Sheikh bin Baz, rahimahullah, li dir, selwi ki dwa roza Ramadan, vedir li'nn rate pandan lemwa de Ramadan, ki li koumans par seki li dwa, ki li ranplas so bann faraz, li gard seki faraz, e answit, si res letan, e li pe kapav gard le sis nafil, li fer li. Sinon, li deles li parski li enn nafil. Alor, si li pe gagn letan, par exanp, enn dimoun, li'nn rat enn kantite zour ki, kan li'nn fini ranplase, li pa pou resi gard sa sis nafil la, pena pese ladan. Sinpleman, li pa'nn resi gard li. Alor, me li pa dir, non, mo gard mo 6 Shawwal, apre mo ranplas mo bann roza faraz, vedir, mem si li fer sa, li pa pou gagn sa rekonpans ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, vedir, ki ekivalan a enn an, enn an roza. Alor, li inportan nou pou explik ou, inshallah, ena bann lezot fason pou enn dimoun gagn rekonpans enn an roza, pena zis 6 Shawwal so roza. Sa se enn fason. Me ena ankor lezot mwayin ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, kouma vinn bann dimoun ki, kouma dir, toutlong lane nou pe gard roza, apel sa siyamud dahr. Alor sa, nou pou vini, inshallah, kan nou pou explik, vedir bann lezot roza o kouran de lane. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, sis roza Shawwal, li relie avek Ramadan. E nou pa gard sa roza la, exsepte apre ki nou finn ranplas roza Ramadan. Si enn personn gard sa sis roza la avan ranplas so roza Ramadan, li pa pou gagn rekonpans ki rezerve pou sa, ki rezerve pou sa roza la. Alor, e refer osi a At-Tarjih fi Masail as-Sawm wa az-Zaka par Sheikh Muhammad ibn Omar Bazmoul a la paz 86. Alor donk, ser frer e ser ser, sa sete pou nou sesion dozordwi. Inshallah, la kontinite, vedir dan nou sesion de demin. E ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans, ki li akord nou lakonpreansion, ki li gid nou ver le drwa semin, ki li akord nou lafermte e lakontinite lor so lobeisans, li protez nou kont shaytan. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.